Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Lachiwiri pa 14 November mchaka cha 2023. Lachiwiri la mulungu wa 32 pa chaka. Ndipo mawu athu amene timve tsiku la lero, mawu oyamba achokera m'buku la Luntha. Luntha mutu wa 2 kuzawerenga ndime ya 23, kuzawerenganso mutu wa 3 ndime ya 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Blessings Moffat wachinyamata kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Bvumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a mu Uthenga Woyera ndi Uthenga Woyera monga adalembera Luka. Luka mutu wa 17 kuyambira ndime ya 7 kuzalekeza ya 10. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham a chipani cha Montfort Missionaries, SMM, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Bvumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha. Ndithu Mulungu adalenga anthu kuti akhale osafa. Adawapanga kuti akhale m'chifaniziro cha mmene alili mwini wakeyo. Koma imfa idalowa m'dziko lino lapansi chifukwa cha dumbo la Satana. Izi ndi zomwe anthu ogwirizana naye Satanayo adzaonadi. Koma mizimu ya anthu olungama ili m'manja mwa Mulungu ndipo masautso sadzayigwera konse. Pamaso pa anthu opusa, ankaoneka ngati adafa, ndipo imfa yawo inkaoneka ngati tsoka lalikulu. Kutisiya kwawoko kunali ngati kuwonongekeratu, pamene eni akewo ali pamtendere. Ngakhale pamaso pa anthu ankaoneka ngati olangidwa, koma eni ake anali ndi chikhulupiriro chosatha. Atalangidwa pang'ono, adzaona madalitso aakulu, chifukwa Mulungu ankangowayesa, ndipo adawapeza kuti ndi oyenera kukhala naye. Adawayesa ngati golide m'ng'anjo yamoto, ndipo adawavomera monga momwe adavomerera nsembe yopsereza. Mulungu akadzawayendera, iwowo adzawala, ndipo adzathamanga monga amachitira malawi amoto pakati pa udzu ouma. Iwo adzaweruza mitundu ya anthu ndi kulamulira anthu onse. Ndipo Ambuye adzakhala mfumu yawo mpaka muyaya. Amene amakhulupirira adzamvetsa zoona, ndipo amene amalimbikira adzakhala naye m'chikondi chake, chifukwa iye amachitira ufulu ndi chifundo anthu ake osankhidwa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga adalembera Luka. Pa nthawi yomweyo Yesu adatinso, Utha kukhala ndi wantchito wolima kumunda kapena woweta nkhosa. Pamene iye wafika kuchokera kumunda, kodi ungamuuze kuti, Bwera msanga udzadye? Sungatero ayi. Koma udzamuuza kuti, Konzere chakudya, ukonzeke ndi kunditumikira, mpaka ineyo ndidye ndi kumwa. Iweyo udya ndi kumwa pambuyo pake. Kodi ungamuthokoze wantchitoyo chifukwa chakuti wachita zimene unamulamula? Choncho inunso mutachita zonse zimene adakulamulani muziti, Ndife antchito osayenera kulandira kanthu, tangochita zimene tidayenera kuchita. Mthenga wa Ambuye. Muziti, Ndife antchito osayenera kulandira kanthu, tangochita zimene tidayenera kuchita. Abale anga mwa Ambuye, kuchokera mawu amene tawamva lero, makamaka mawu athu a mu Uthenga Woyera monga adalembera Luka, tonsefe tikupemphedwa kuti tiyenera kukhala anthu ozichepesa pamene tikutumikira Mulungu komanso pamene tikutumikira anzathu. Mawu athu alero akutitsimikizira kuti ntchito imene timayigwira, ntchito yotumikira Mulungu, ndi ntchito imene ili ndi mwini wake Mulungu. Ife ndi antchito chabe, ife ndi atumiki a Mulungu. Choncho nthawi zonse tikamakhala ntchito imeneyi tiyenera kuyigwira mozichepesa. Tiyenera kusiya makhalidwe amatama, tikhale atumiki oona, atumiki osazitamizira kapena atumiki oziyika pamwamba. Pamene tikutumikira Mulungu, kawirikawiri nthawi zambiri pamene tili ndi mphaso kuti tiwatumikire anzathu, pena zimakanika kuwatumikira anzathu moyenera chifukwa mwina nthawi zambiri timayembekezera malipiro. Zimatheka kuti munthu pamene uli ndi mphaso ena akupempha kuti uwatumikire ndi mphaso yako, kuti akupeze iwe nkumafuna kuti anthu aja akugwadire, akupembeze kapena akupase malipiro. Koma lero Ambuye Yesu akutitsimikizira kuti ndife antchito chabe, sitiyenera kulandira malipiro ena aliwonse. Ntchito imene ife tikuyigwira mwini wake ndi Mulungu amene ali mwini wa zinthu zonse. Kodi inu ndi ine pamene tikutumikira anzathu timawatumikira motani? Kawirikawiri timakhala anthu onyinyirika, makamaka tikaona kuti chimene tikuchitacho sitipezapo phindu. Kawirikawiri kuti tiwathandize anzathu, mwinanso timatha kuwalalatira kumene, kuwanyoza munjira zosiyanasiyana. Koma lero mawu athu alero akutipempha kuti tiyenera kukhala anthu ozichepesa, kumazindikira kuti ntchito yathu imene timatumikira nayo anzathu si yathu ayi, mwini wake ndi Mulungu amene ayenera kupembezedwa nthawi zonse. Inu ndi ine timafuna tipembezedwe kuti titumikire ena. Mawu athu lero akutimasula, kutitsimikizira kuti inu ndi ine ndi anthu chabe, ndife antchito chabe. Amene ayenera kupembezedwa nthawi zonse ndiye Mulungu. Ambuye Yesu nthawi zonse amatipasa chitsanzo chabwino. Ambuye Yesu anasiya ulemerero wawo kumwamba ndi kubwera pansi pano ngati munthu wamba kuzatumikira inu ndi ine, ndipo ntchito imene adayigwira mwaulere. Choncho ifenso tiyenera kutengera chitsanzo cha Ambuye athu, Ambuye Yesu amene ali m'busa wabwino, kuti nafenso pamene tikutumikira anzathu tisamayembekezere kupeza phindu kapena kupeza malipiro ena aliwonse. Tisiye makhalidwe omanyenyala pamene sitinapeze phindu, kapenanso kusiya kupemphera kumene pamene sitipeza phindu. Mulungu nthawi zonse amasangalala nafe pamene tikutumikira Mulungu, ndipo palibe chinthu chimene chimabweretsa chimwemwe pa moyo wa munthu ngati kutumikira anthu mwachikondi ndi mtima wako wonse mosafuna kupeza phindu. Tiyeni abale, pamene tamva mawu athu alero, tipemphe Mulungu, Mulungu amene amapereka zonse, kuti atithandize inu ndi ine kukhala anthu ozichepesa, anthu odekha pamene tikutumikira Mulungu, kuti anzathu tiwatumikire ndi mtima wachikondi komanso mtima wachimwemwe nthawi zonse. Amen.